Principiando del septiembre 5 hasta octubre 5, el Departamento de Educación ta observa con el National Teachers Month. Este año tema amo el guro kabalikat sa pagbabago, ta significa con el soporte del mga maestra y maestro na cambio. Este siguiendo el plataforma del nuevo administración para el cambio que el mejora más servicio del gobierno. The celebration itself is actually focuses on the promotion where teachers are also in support to peace. In support to peace and change. Según con el jefe del Governance and Operations Division del DepEd, Dr. Rosalio Conturno, uno na magakambio ta introduci el DepEd este año amo el Rationalization Program. En este programa ta incluye magakambio na estructura y curriculum na mga escuela. Incluido también aquí el principio del Senior High School, ya implementa na mga de público escuela. One of the changes that we got is actually the rationalization program or plan. It's already in place, the rationalization plan, and we expect na another one is the start of the grade 11. So grade 11 actually started this school year. Además, más ya mejora también según el concepto de celebración este año. Objeto según de la actividad, amo para acordar con el contribución del maga maestra y maestro, na se llama Nation Building. Además, el celebración ya principia del año 2011, bajo el mandato del antes presidente Benigno Aquino III, proclamación número 242. En conexión con este, el Departamento de Educación ya se sale con el memorándum número 139-2016 como guía del todo School Division na país. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.